Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa heddi ar Sul y Cofio. Mae'n bwysig ein bod ni'n cofio, ond mae'r ffordd I ni'n cofio'r un mor bwysig. Dymuniad rhai yw cofio drwy gyfrwng bob math o seremonïau gwahanol heddi, tra bod eraill ohono ni yn dymuno cofio yn dawel ac yn weddigar ac yn fyfyrgar. Croeso I chi ymuno ni felly ar gyfer yr oedfa hon, cyfle I ymdywelu a chofio trwy gyfrwng myfyrdod a gweddi. Croeso cynnes iawn I chi. Y neges gafodd Eseia fab Amos am Jiwda a Jerusalem. Yn y dyfodol fydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod yn ben ar y mynyddoedd eraill, a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd I gyd yn llifo yno, a llawer y bobl yn mynd yno a dweud, Dewch, gadewch I ni ddringo mynydd yr arglwydd, a mynd I deml Duw Jacob, iddo ddysgu ei ffyrdd I ni, ac I ni fyw fel mae ei am I ni fyw. Achos o Sion y bydd yr arweiniad yn dod, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd, ac yn setlo dadleuon rhwng pobloedd lawer. Byddan nhw'n curo'u cleddyfau yn sychau aradyr, a'i gwaywffyn yn grymanau tocio. Fydd gwledu ddim yn ymladd I gilydd, nac yn hyfforddi milwyr I fynd I ryfel. Bobl Jacob, dewch, gadewch I ni fyw yng ngole'r arglwydd.
Heddiw yw Sul y Cofio, ac mae'n eithriadol o bwysig yn bod ni yn cofio. A heddi ar Sul y Cofio fe fydd nifer fawr o bobl yn dewis gwisgo'r pabi coch. Mae'r pabi coch yn cael ei ddefnyddio ers y flwyddyn 1921 i gofio milwyr a laddwyd ar faes y gad. Ar ôl y Rhyfel Byd Cynta, sylwyd fod blodyn y pabi coch yn arbennig o gyffredin o gwmpas yr rhesi o feddi milwyr yng Ngogledd Ffrainc a Gwlad Belg, ac felly fe benderfynwyd y byddai'n symbol addos o goffadwriaeth o ryfel mawr. Yng ngwledydd Prydain mae'r pabi'n cael ei wisgo fel bathodyn ar Sul y Cofio. Ond nid y pabi coch yn unig sy'n cael ei gwisgo heddi. Dewis rhai o gwisgo pabi lliw arall, lliw porffor yn ogystal. A mae'r pabi porffor neu'r pabi lliw piws yn cael ei wisgo i gofio am yr holl anifeiliaid a fu farw o ganlyniad i'r ryfel. Cafodd llawer o gyffiliau'r enghraifft i lladd yn ystod y Ryfel Byd Cynta. Falle bod rhai ohonoch chi wedi gwylio'r ffilm War Horse. Cafodd llawer o anifeiliaid yn cynnwys cyffiliau a chŵn i anfon i faes y gad, a mae'r rhai'n teimlo bod angen nodi i gwasanaeth chwythau hefyd wrth i ni gofio. Arfer mwy diweddar wedyn i gwisgo pabi du, a hynny er mwyn coffau rhai o gollwyd o gymunedau Affrica a'r Caribi. Pabi coch, pabi porffor a phabi du. Ond mae yna un babi arall sy'n cael ei wisgo heddi hefyd, sef y pabi gwyn. Bod gwisgo'r pabi gwyn yn ymddangos yn arferiad diweddar, y mae wreiddiau mynd nôl i'r blynyddoedd yn syth ar ôl y Ryfel Byd Cynta. Yn 1921, mabwysiadwyd y pabi coch gan y llen Prydeinig fel ffordd o gofio rhai a fu farw wrth ymladd yn y rhyfel, ond o fewn ychydig flynyddoedd roedd aelodau o'r No More War Movement yn awgrymu y dylid naill ai argraffu'r geiriau dim mwy o rhyfel ar draws canol dir pabi neu gynhyrchu pabi lliw gwyn. Ac fe fi'n rhaid aros tan y flwyddyn 1933 cyn i'r syniad gael ei wireddu, a hynny gan urdd gydweithredol y gwragedd, a gynhyrchodd y pabi gwyn i wisgo'n benna gan wragedd oedd wedi colli anwyliad yn y ryfel. Mi roedd e'n symbol o'r dymuniad i weld diwedd ar rhyfel a sicrhau heddwch parhaol. Mae'r pabi gwyn felly yn cynrychioli 3 pheth. Yn gyntaf, mae'n ffordd o gofio holl ddioddefwyr ryfel, ddoe a heddi. Mae hynny'n cynnwys pobl o bob cenedl, a phobl gyffredin a sifiliaid yn ogystal ac aelodau o'r Lluarfog. Wyddwch chi fod dros 90% o bobl sy'n cael ei effeithio gan ryfeloedd heddi yn bobl gyffredin ac yn sifiliaid. Ond nid dim ond y bobl y fu farw. Mae hefyd yn cynrychioli pobl yn niweidiwyd yn gorfforol neu a niweidiwyd yn feddyliol, a'r miliynau sy'n ddigartre ac yn ffoduried oherwydd rhyfel, ynghyd â'r holl deuluoedd a'r cymunedau rwygwyd ac a chwalwyd gan ryfel. Nid yw dioddefaint yn parchu ffiniau cenedlaethol, ac ni ddylai ein cofio ni wneud chwaith. Yn ail, mae'r pabi gwyn yn ffordd o ddangos ymrwymiad i weithio dros heddwch. Y ffordd orau i goffau dioddeddwyr rhyfeloedd y gorffennol yw gweithio i atal rhyfel nawr yn y presennol hwn ac i'r dyfodol hefyd. Mae trais yn ddieithriad yn esgor ar fwy o drais, ac mae'n rhaid bod ffyrdd gwell o ddatrys anghydfod na defnyddio dulliau trais. Rhaid mynd i'r afel ac achosion sylfaenol ryfel, fel tlodi, angryddioldeb a chystadleuaeth am adnoddau, ac mae'n rhaid sicrhau'r newidiadau cymdeithasol fydd yn caniatáu i bobl fyw gyda'i gilydd gyda pharch ac mewn heddwch. Nid yw absenoldeb trais dros dro yn ddigon. Mae gwir heddwch yn llawer dyfnach
a lletach na hynny. Yn drydydd, mae gwisgo'r pabi gwyn, mae'n ffordd o herio unrhyw ymgais i ddathlu rhyfel neu guddio i wir el chylltra. Mae'n rhaid i ni ddysgu gwersi rhyfel. Am cangyfrifir bod cyfanswm dioddefwyr y rhyfel byd cynta o gwmpas 40 miliwn. Rhwng 15 ac 20 miliwn o farwolaethau a dros 20 miliwn o anafiadau. Hwn oedd y rhyfel i roi diwedd ar bob rhyfel, medden nhw. A'r neges ar ddiwedd y rhyfel mawr oedd byth eto. Ond o fewn 20 mlynedd, cychwynodd rhyfel arall, ac ar ei ddiwedd roedd mwy na 60 miliwn yn farw. Y rhyfel mwyaf ar difri folaf yn hanes dynoliaeth. O 1945 hyd at heddi fe welwyd dros 60 o ryfeloedd a brwydrau ar draws y byd i gyd, gyda 10 o filiynau o ddioddefwyr o ganlyniad iddyn nhw. Mae'r rhyfel yn lladd, yn difa ac yn dinistrio. Mae'n gadael anialwch ar ei ôl. Mae'n debyg mai un enw cyffredin am y pabi gwyn yw pabi'r anialwch, oherwydd mae'r anialwch yw ei gynefin, ac yn arbennig felly anialwch mojaf yn haleithiau California a Nevada. Dyma anialwch sychaf ogledd America, ac ynddo mae'r enwog Death Valley, man isaf y wlad a'r man poethaf yn y byd. Ond yn yr anialdir hwn mae'r pabi gwyn yn tyfu, a'i wynder yn herio'r anialdir ac yn symbol obaith a bywyd. Felly hefyd y pabi gwyn a wisgir ar gyfer Sul y cofio. Mae'n cofio pawb sydd wedi dioddef ac sydd yn dal i ddioddef. Mae'n sefyll dros obaith, heddwch a bywyd i bawb. Mae'n datgan bod rhyfel yn rhywbeth i ymwrthod ag os i ni am weld byd tecach a chyfiawn, ble mae pawb yn cael y cyfle i fwynhau bywyd cyflawn.
Gweddiwn. Ac fe weddiwn i'r weddi arbennig hon sydd wedi pharatoi gan Gymdeithas y Cymod ar gyfer Sul y Cofio. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Edrych anon ni nawr o ddiw wrth i ni droi atat mewn gweddi yn ystod ein hoedfa ar Sul y Cofio. A'r peth cynta ni am wneud arglwydd yw cyffesu diffygion y byd, gerd y fron di, i falchder, i hunanoldeb, i drachwant, i ymraniadau a'i gasineb. A chyffesu hefyd ein cyfran ni'n hunain yn yr hyn sydd o le ar y byd. Ein methiant i geisio ac i sicrhau'r heddwch y mae Duw yn ewellysu ar ein cyfer ni. Cyffeswn arglwydd nad i ni wedi dygaru di yn holl galon, ac nad i ni wedi caru'n cymdogion fel ni'n hunain. Yn dy drigaredd arglwydd, madda i ni'r hyn a fuon ni. Helpa ni wella'r hyn i ni heddi, a chyfarwyddo'r hyn a fyddwn ni. Fel y gallwn ni fod yn bobl a fydd yn caru trigaredd a chyfiawnder, ac ymostwng i gerdded gyda thi. Gweddiwn dros ein byd heddi arglwydd. Gweddiwn dros wlad weinwyr a llywodraethwyr. Iddynt gael doethineb i wybod beth sy'n gyfiawn a goroldeb i gyflawni. Gweddiwn yn arbennig dros y trafodaethau sydd yn cymryd lle ar hyn o bryd yn Glasgow, yng nghenhadledd COP26. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio i wella'r berthynas rhwng gwledydd a'i gilydd. Iddynt ddarganfod y ffordd wirioneddol i gymodi a'i gilydd bobl sy'n wahanol o ran cenedl, o raw lliwi croen ac o ran credo. A thros holl blant dynion drwy'r byd, iddynt gael cyfiawnder a ryddid, a chyfle i fyw mewn diogelwch a heddwch. Arglwydd yn dywyllus di y man tangnefedd ni. Cyfeirian calonnau a chalonnau'n pobl ym mhob man ata ti. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef o gynlyniad i ryfel heddi. Y clwyfedig ar anabal. Yr rhai y dryswyd i synhwyrau. Yr rhai a gwynychwyd neu y dinistrwyd ei ffydd yn new a'i ffydd mewn dynion. Y digartref ar ffoduried. Y newynog. Yr rhai a gollodd i bywoliaeth a'i diogelwch. Yr rhai sy'n galaru am ynwyliad y gollwyd. Yr rhai a gollodd briod neu blant neu rieni. Ac yn enwedig, yr rhai nad oes ganddynt i'w cynnal neu trallod, y gobaith sydd yn Christ Iesu. Dostyrio dad nefol wrth bawb y gwiriwn i drostiant heddi, a chymorth ni ddefnyddio pob dioddefaint hyrwyddo dy deyrnas di. Am gyflwyno'n o'r newydd i dy wasanaeth di, ac i wasanaeth ein cydddyn. I gynorthwyo i galonogi a chysuro eraill, ac i gefnogi'r sawl sy'n llyfurio i ymgeleddu'r anghennus, ac i geisio heddwch a ffyniant i'r cenhedloedd. Arglwydd ein Duw a'n tad, a ddinedwn dy wasanaethu di a'r holl ynolryw yn achos heddwch. I gyflenwi anghenion a lleddfu dioddefiadau dynion clod i ti. Arwain ni o dad ath ysbryd, rhoi ni ddoethineb, rhoi ni oroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni yn ffyddlon yn awr, a hyd byth. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd a gwaredwr y byd, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn unna i'n diledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto ar gyfer yr oedfa hon. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A thangnefedd Duw, yr hwn sydd goriwch pob deall, a gadwon calonnau anmeddyliau yng nghariad a gwybodaeth yr arglwydd Iesu Grist, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.